ndi program ya exclusive. Program ine timaitana alendo osiyanasiyana kuti ticheze nawo tadziwe kuti iwo ndi ndani, akupanga zotani, komanso anachokera kuti, komanso history yawo. Lero muli ndine host one Chika John Mapena. Lero tili ndi mulendo wankulu kwambiri akuti takhala tikumsakasaka komabe ambuye atichitira chisomo. Lero tili naye limodzi. Mkulu ameneyu ndi munthu otchuka kwambiri ku Malawi ngakhalenso maiko onse muno mu Africa. Mkulu amene ndi Spana. Takulandani bwana Spana. Mada tathokoza kwambiri, zikomo kwambiri potilandira. Ifeso tathokoza kwambiri kuti zikomo titapanga ka short notice komabe mwafika. Choyambirira timafuna tidziwe kuti Spana ndi ndani. Zina langa nini? Lapansongo. Ine zanga ndi Awali Austin. Zina lobadwa Lapansongo. Okay, Awali timudziwe kai Awali Austin tisanafike ku Spana. Awali Austin anabadwira kuti? Awali Austin ni nyamata amene anabadwira boma la Machinga. Okay. TA Nyambi. Muzi mwa Majaja. Okay. Kufika pa NTP na wewe pa trading, kufika pa Serema. Basi tumwandipeza. Kufika pa trading epatu pa NTP. Kufusa kufusa diso Spana. Imaziko kuyamba ndikale kwathu. Umadzwira ndi la Awali, not Spana. Yes, usatela Spana, Okay. Ndituti. Okay, chabwino. So Awali anabadwamo anthu angati mbanja mwa? Banja mwathu tipo ana 7. Pana 7 anambaja? In first born editu. Chipona. Ndi first born. Pana 7. Pana 7 ni mwana wayambirira kubadwa. Okay, so amuna mulipa ngati akazi mulipa? Amuna tiba awiri. Okay. Akazi 5. Yes. Okay, chabwino ayi. Nde koma no muthu omwe mumabadwa ku Malawi mmakula moyo unali otani ngati Spana, amene ngati Awali wang'ono umoyo unali otani? Kumaya umeika Mulungu, mukusitima mpasa ndrama. Ine ndakula ndibanyira bwino ndithu. Kwathu be kunali kwa mwana ali range. Tinali kuyamba I think 1997 anasitina ndi shop. Okay. Noti ndakula ngati aduka ndi 2013. Ndeti ndakula moyo wabwino ndithu ndakula pa khoma pabwino. Oti simunakuleso moyo ovutika ya. Ovutikawo mwina nikuzibanga sina ngandiyana. Timathamanga kwakhala kwa gogo, kumakalima maganyu, kumene gogo ndi kumene ndaphunzira life. Kuti nokaona moyo kuli kulima makhala otani kulima ndithuti koma yayi takuya pa khoma pabwino poti chimanga pakwathu yayi sechimaso life intuna libwino kwambiri mbali ya sukulu Spana amini Austin so ndimako kuti ndimwaza kwambiri Spana koma Awali mbali ya sukulu anapita nayo patali mota kumayamika Mulungu nali mwana wa nzeru. Okay. Kusina malize koma nasira form 2. Kumabe yayi ndimamikira beka chizungu timakaziwa. Kachizungu koma simunafike form 4. Koma tinasiya pansewo kumathamangira kujupe kuno nthawi imeneyo 2013. Yes. Mwina anthu akhozofuna kudziwa kuti Spana ngwacha chanchi adabada chaka chanchi ngati kuna kulipa biseso zakaya ine ndi mwana ndithu namba 1995. Yes, mwezi wa mawa April ndi birthday yanga. Ndakuti tikhoza kuti ma viewers athu onse akutionera. Yes. Okay, chabwino birthday yanu ili mwezi wa mawa. Mwezi wa mawa mukwanisano zaka 32 years. 32. Yes. Yeah, ndithu. Wanoti zakazo zapitapo ndithu. Yeah, tukukula. Mukukula. Spana pepani timapita mbali zonse kuti anthu akudziweni kuti. Yeah, anthu tu apapa andiziwa. Spana amapemphera mpingo wanji. Ndine Islamu ndithu. Kotero ndikusala kudya. Ukusala kudya kukuchitikako inu mwa joina nawo? Ndithu usimbangaso mistake yayi. Islamu ake ngati Islamu amba kapena kuli kubadwa ifeyo kwathu anthu ose Islamu nabadwa ndithu Islamu. Ndiponso ndine kodi kamadrasa ndapita ko pang'ono ndimaziwa za malamulo a ndithu. Okay, nyabwino koma mwana si tikakhangati kuchali chingati kuma ujeni kuma Kristo rimata inda abusa. Ainda pastor sono kumene kuti lino ndi. Ine ndi shehe ndithu. Ndi shehe. So shehe tu amava zoti shehe ndoti zozo ndo muna palazi kazi awiri sina. So ndikudziwa kuti ababa bali imeneyo.
azikazi sizimalepera sisangananiso ndi munthu komabe banja linatha kalekale. Oh, mafuna nzifuso mene kuti sipana ndokwatira kapena ndosakwatira. Yeah, is single. Panopa I'm searching. Yeah, moti kuja kwa ngati kuli zimaya amene angapirire kuphika. Mapoto 5. Bwera ndito. Koma no zimaya inde. Kapena kuna banja linatha kufanya nkana kaza jeni zikapena kana. Ata imene ndi uchibwana koma natha kamba kachibwana. So tikamba kuti mwina mwake kuja. Ntame sine maje mene kujira papa. Okay, sipana alindi mwana ngati. Mwana ndi naye wankazi wankulu zaka 10. Ali zaka 10. Ndi modzi yekhayo. Months. Wina sanga bwera kuti ayi sipana umanama. Wini pambali kuti ndapereka kumbali. Yes, mapanga zimenezo. Ndimazipasa ulemu. Okay. Okay, chabwino anthu maviewers athu zimene ndithu ndi momwe tikuchitira kucheza naye ndithu mbalo athu sipana kuti timudziwe mbali zonse foti anthu ena ake makhauri muli pamenepo mwina simungakwanise kumufikira koma pomwe mwatifikira ife timakhauri ife ndoti timufunse mafunso amene mafuna mutamufikira. So tinali life yanu yakumudzi kuchoka komwe munachoka kumudzi kubwera kuno ku South Africa foti pali panapati kuno ku South Africa. Experience anu inali yotani munangochoka kumudzi kuti munali ndi zochita kapena baso zomwe zongotipoti anzatha kupita ku John ifeso tipite ku John. Tinachungamo nali nkhani peer pressure. Peer pressure. Kutengeka. Tamene kamaona anthu atakweza kanchinga kauchinika kana kake ife mtima sima avala jini wawala ati kana kala indizika wala sina neso maspika atenga adika ka computer kawo ife mtima watu simakaya simakaba utinga aso ndi background naona so kunyumba so zinthu zamba kuvuta makolo business kupita pasi masi ndinapitisa pasi ndi neto muna munthu wazunguza ndi kuhonga zichazuma za exam zizo mwana kuhonga no zibwezi limene chibwezi chisa azinzanga aso mango sopo mafuta ila makwatira ndithu kwathu nkhane ka shop yakwathu kambota kucheza ndine kumabe naona kuti boni piteso ndi makolo angawo ndasangala ori maziguguda pa mtima kuti munagwesa ndi mauza so iye nauza chilungamo kushopa ni chinamaiza ndinetu sono pano muli ndi mapulani otano oti mwina shop mukhozo wawo panga kuti shop abama makana kumabe amapanga business yes. Okay, chabwino ndota apo kuti timava ndemwe ati ndikubwera kuno inali ngati nongati peer pressure kuti kubwera kwa South Africa inali ngati kutengeka komabe simapanga grade kusiya school wine kubwera ku South Forty time ineyo inapanga maziko ndi 2013 2014 2015 mazaka zimene zize mwapanga ndithu zochitika ntchito ndayigwira koma simafuna kuti ndizionesa kwa anthu zimene ndapanga so mutabwera experience yanu yali yotani inali yovuta be kwambiri sinanga ka school bag nali kachizungu kovuta basi komabe munafika dera yanji kuno kosi Joburg yes. Mene babo mene namba sipana kuenda after 2-3 years mapita Cape Town Durban kuti nali munthu oenda simakhala last ni big wali posenda ka chifo cha ntchito kapena ife oti muna ntchito zimakhoza vura ine basi ndakuyamba kali ndamfana enda basi okay saka mwayi kuti ndamaipezeka pa yes nthawi imene momwe banja linatha mutabwera kale kuno kapena muli ku Malawi nditabwera kuno kupita ku Malawi mutapita ku Malawi yes mutamba kubwera kale kuno kupita ku Malawi simunayitanisa madam anapezora anali kumuzikena kampo mbanja daso pena madam anapeza kazi mai sinanga sangadikire basi peza kata kwadi mamuna ndebe nawe kuzivomeza kuti ye Mulungu sana nembe kuti akhale ndine koma panova kama kuona ni bwanji sana na kuti inachita madigred amavizeka amalira basi maziwa bisinanga malevels anasinta ndiye nkazi wa malira adocha oyimba naimba kuti the grass is greener mwana kina vala nyengo inasinta kale grass ninga vala izizia panova mbali ano nyengo za sinta panova okay jabuna kwanza kwambi ndimene tikuchitira ndi apa timamudzi wakaye first kuti timudziwe tisanafike kusipanako kuti usipana unabwera motani koma chomwe tinganene kunoti ya inokhandi pamene popo ife tikupitirira kuti mudziwe chichonse chomwe mafuna mutadziwa chokhudza Spana Malawi. Iyi ndi brand yayikulu oti aliyese mtima ulijo kufuna udziwa zoti kuti akhale Spana chinachitika ndi chani. Tingopita ku break pang'ono mungonera izi kuchoka pamene ponde kuti tikhala tikubweranso kuti tindziwe kuti uspana unamba motani. Okay,
tisochoka ku break tikupitirizabe ndithu kucheza ndi Spana Malawi apa anotiyamba kumutchula Spana Malawi foti paja timantchula Austin Awali foti timafuna tidziwe kale kuti Austin Awali zinali bwanji asanakhale Spana. Bwana Spana, dzina la Spana linabwera bwanji? Zikutisegesa zina loka. Yeah. Okay, zina la Spana nachita kutenga kwa munthu. Munatengera kwa munthu? Yes, ndi munthu ukonda social media kwambiri po ndimakhala kwambiri pa phone. Pa phone, okay. Ndiye ndimakaonera zimene amachita anthu ambiri maiko azathuwa ndinaona Spana ku Nigeria. Ku Nigeria. Oh. Amene uja amene ndinabera zina. Nambera zina. Waziza bezori nuru zina limwaba koma unaweza kanga ruri yenda madabera hiyo. Zijonjo. Mwachukana kwa mbili. Zijonjo mwina mwake yeye zina anali nayo masama nditenga serious. Spana ine nitaona sona ndaye blandije koma ndiye. Nditenge Spana for Spana simapindika. Ichi kuti chipindike to Spana. Dai. Spana simapindika. Hai. Pali nditanthazo lanje lomwe mudaona kuti ine ndikhale Spana Malawi. Spana pali tanthazo lanje lomwe mudaona kuti ine ndikhale Spana. Spana Malawi. Naona kuti ndichinthu chanzeru kwambiri kuti ndikhale Spana Malawi for kuti ndino ku Malawi. Okay, one. Ndifanana kuti no ndayika Spana Malawi. Zitengera zipereka zina labwino ku mtundu wanga. Yes. Fanana ndi ine ndikhala Spana Malawi. So zoti mukuyimirira Malawi zimira dziko lanu. Yes. Okay, jabwino. So no izi zakujazi ine ndimafuna titadziwa. Yes. Zinambo bwanji zakujazi? Zakujazi tu ndichibadwa. So sorry. Mwana bado mwana wang'ono. Yeah. Mumaja pano. Kuja kuna kumene inali wozungusa kwambiri kuja. Ine ndimaenda makomo 6 simakhudaso. Makomo 6 ndori kumachibale monse kuyanjanitsa. Kwa gogo kwa mai ose makomo ka kusadaka ni mabita ka kusadaka kae. Then bakomoso. So no kuja kumene kuku ndoti makolo mwina sama kudzuzulani kuti koma tu fori kumudzi kujali munthu kama kuja kwambiri chonji ngati uje nathu anthu amati akulu mutitsa manyazi kuti kumene makolo sama ndizuzula fori ndali mfana kunimbikira kwambiri kulima. Gebe nalibe olimba wanayo nyadira kuti mwana wathu akumaje koma kumatani akumalima kwa kumalima moti ya ndine chikumbe wankulu tilesa koma nakuja kumene kukuno ndori ine mwakhoti chifano pondifana tivetsetsa kuti mwakhoti ine mwakhala kuti ngati mwina Spana wabwera kunyumba kwa munthu mwina afuna mpikire simu aphike mapoto angati kuti mufuna apike mapoto so mitanda iwiri yenini sinanga ndikule kuchilendo kuchendo ni maji mimi mwavira tesanga mwavira kokonekera kwina kwake mwapeza nkazi mwalipeza ala mwatu mwapeza nkazi komene kujako aphike sima yuka motani ai buchilendo ndi mapanga manyazi nebe ndi munthu. Okay, kuchilendo mapanga manyazi koma mwakhoti ni mwakhala noka muli nyumba mwanu mmaje chakuja ngati nomo simupanga mpikisa ndi munthu za nomo mitanda iwiri simapitirira koma umakhoti muna mitanda iwiri ndori mwina panajedwa so zina kapena mitanda iwiri okhayo basi. Ndimaja malingana kuti ana pakhoma kapena anthu pakhoma sadandaule komano zija zimene mapanga zija ndi chimeja ndi ntchitoto imeja pa ntchito palibe munthu amene amasewera pa ntchito ndibe inezi pa ntchito panga sondani simasewerapo simasekera muonetsetsa kuti pamene paja ntchito igwirike bwino. Yes. Okay, so kumudzi anthu mwina amaganiza kuti mwina Spana atamagwisa ntchito mankhwala kuja kapena pali mankhwala ake kapena pa chisisina chako chomwe chimachitika kuti taluza ni chisiseke ndi chani yakhe kuna chisisi sauzana koma ife tibentuliyeno kuti chisisi ndi chani anthu ambiri amanena choncho. Okay, papa pele pakhala munthu mmodzi ndi anthu teni magazo wankhawa osiyana maona komano ndimanena kuti ndi luso si mankhwala yani mankhwalawo mmene anthu oganizira mmene anthu ndi madyera komano ndikanena kuti palibe munthu amene amasewera pa ntchito palibe munthu amene amasekera pa business pa business imenese amakhala serious business yanga kuti iyende bwino uzikhala serious ndiyebe anthu azinena choncho sinanga kuganiza kosiyana koma simu mwako chemical ene liyonse uli mwina mukamwa ifoti zinthu zamakhoti mwadya mwina zambiri ndi imodzi simu mwako mwina mankhwena ake kuti mwina kuti mimba musamavuti kumwa sinimamwa ye ndisaname komabe ndikafuna kuti mimba mwanga musegule mwaona zoti ndi mama nkaka komabe sizimakhala zoti za serious zoti ndisegule ineyo ndiso ndineneso bomba kuti ine chiyambire panga mpikisano sinadwalepo
simunadolepo kuja kumwe forina ndimwembekeza kuti mwina munthu uyu ndikadzamuona state pamaso wonenepa mwina kamwayi ndithu mwine dakula mwe majera munye mukhanga kuti kamwendeko kukuonetsetsani state pamaso ndi munthu woti muli noma ndithu kuno bwino ayi ndithu ineyo singanenepe mayangana mene mwina pa khosi mwina sipapweteka mwe mamezera muti khosi pa ine sinangapanazo kumeza zinthu zazikulu kunezi faje mwazowerana yes okay so chiyambire lino cha mpikisano mwe mapangayi pabe munthu amene akugonjetsani mukaganiza kuti pali mwina wina akana kugonjetsani ndiye kuti ndachita kufuna atu pomwe chita kufuna yes koma nomo palibe munthu amene akugonjetsani kufuna ndafuna kuti ndiluze pamene ndimaluza koma ndusati kuti mpikisano kuti international amala ambiri akuonera ndikuyimira dziko langa ndiluze simabanga sinanga ndili maforwards osiyana ndino ndimafuna ndi amalawi azisangala bendera yathu izikapita kuchisogolo modzi wamafollow ano ndini timatsara ni chicho seri mathakuona ro umaona nkula kwenda motano okay jabwino okay ndhenake munali ku podcast Malawi mukama wapanga interview nde munadzaka mbanthena kuti munaenda ankolo anu inake amachita ko zina zake zokungati za mankhwala zichoncho koma anatisiya mwakumbukira kuti munankhola mamene imame ndinayo nkhwali mu podcast ndinakuonera nde munkanena kuti thebeja kuti ngoti panopa anthu akundisewetsa koma nthawi imeneyo ankola ali moyo abwezi ntango zoti apangeza kuti zakuti akombiri munthu wapita naye asing'anga yes kunyumbako mankhwala atamwali zilipo bezo amapangapi ayi pebu mamapanga kamba kuti ankola nthawi imene sinamusire munthu koma nditudi ayi anthu ambiri amathandizika pazimene amachita amaitana ku Zambia kuti nkhani ya mankhwala mwina kuganiza kwanga nkumageza kuti kapena mwina nkolo wasana mwalira adakukozani kale mwina kukozani kuti mwanayo siningansire mankhwala ifo mwina kuti ndinsire mankhwala sana mwina namwalira ni muli akulu kale kapena muli akulu 2 years ago ndipo mpano twamwalira sikale so mwina kapena anakukozani asana mwalira kuti mwanayo kuti ndipatse mankhwala mpaka video John sangalole mankhwala amene amatipasa nthawi imeneyo mwina azimayi mwina ndalama zina tapita kukuza kuti ampira komano zoti mwina so andewonso nthawi imene amatichekera kuti asamakumenyeni anthu ya ndaonenda kapena mwina chinachitikavo pakatipo ayi ndithu sanana ena so mari mwina sifana yomwe maenda nayo chikozo kuigwira ayigwire igwire ndi waiva ukafika nyumba madam kukutura sima sifana mwati chikozo kuigwira sifana mulibe mankhwala kulipo kungungo ivala ukafika nyumba madam kupika sima mugamba kujya songati mwazi karenga maji azeza sima yose hata ayi ndithu chikozo iva nkosi ivaleni palibe hicho sijiri ayi simumaja ngati ineyo sifana hivi komande ndi olemelatu wena ndi olemela mwini namba yani 27 cholemela hispania fanya muna sanga 27 basi naona kuti ndi spana ikulu kwambiri modi balomba ndi mafuna zita kaya 100 ngati pali spana 100 zivala mukhosi kumbali ina ajibu ikundichepera imene ikulimpepukira amalawi apande fere kuivala spana hii ivaleni inoita manda kuira manda rulimu ukafika nyumba udobezo uri majedo ya asinta mungu ayi ndithu musapange manda mulipe mankhwena ali wose ora mayo latsiki mize uri spana hii mulipe mo chili chose mankhwala mulibe mmene munthu atatokuda ni spana hii sindoli basi mipikisano mwamba uluso koma benta kumusaka koza kumusaka hata kuibweza mwini wake banje osango panga ine ayi kunguti ndibira munthu yeye to abweseka aibwetsa yoka nde mankhwala kwane nawo mene yitu even ndibasa 1 million kwacha singalandire spana hii even 5 million kwacha koma spana isi kungopita pa shop mugula spana ina ngati kugula ina mochelera basi chini kugula mu shop ndosiyana iyi inapita ku Nigeria yakafika ku Nigeria yes koma imwe kuli mwapeza ina ngati omwe andisangadziwe kuti mwapeza ina kale ayi koma sinanga izooneka unyuwani somane ndi yakale iyi ndi yakale kale kuzo ndi mulibe ka utenga kena kake utenga mulibe koma just kungoti basi ngomwe value ndimayilemekeza fine brand yanga ndebe munthu muzilemekeza brand yako ndizona ndebe ndimayilemekeza ndimayisamala kuliko semene ndebe ndimasimayi wakuti ayi ndisiye boni kapena ndisiye phone boni ndisiye spana sisi sina siriza zoti spana imene ili pa auction kuti mwina anthu
akugula mwina pa mtengo inako pamwamba mwina $2,000 kapena njeni singaiko even kwa America kuti mwina kandi akundipanga offer singaila ndienda mani simungaila ndi oh Malawi lokimira ichichi zikulanga ikuimira ikuimira isipana imene ndiebe I need to respect that ndi GWise ndino pachibale anthu amaona ngati inu ndi GWise foti munachukira limodzi komanso mumapanga zinthu zofanana nonse maika mbendera Malawi komanso nthawi zambiri mavideo ambiri mwakhala muli limodzi ndino pachibale ndi GWise ali ngati mkulu wanga ndi mkulu wanga GWise ndino wankulu ndi GWise kapena ndino sikwathu kumodzi iye ndokumangochi nokumachinga komano GWise ndi munthu mmodzi amene akhala kunipasa support from day one ndikuyamba zokudya mpaka na lero sana ndikhumudwitse sinayamba nepo he is my best friend, is my brother ngoti we are like mwina ndinabadwa banja limodzi koma kunoku mumakhala limodzi kapena mwakhalapo limodzi kwa iye amakhala ku Jimistin makhala Joburg ndiebe amakhala Jimistin machita kuyenderana basi wena ngati amakhala umujenera ndithu GWise ndi nzanga kwambiri makolo tupaka kwani makuziwa amaya kama maziwa tingati basi ndinamakhala ndiulife pachibale ndithu yes jabwino afaidi magaza ngati umwe fori momwe mapangira mujamona ngati makhala limodzi kuti nthawi zambiri makhala limodzi ndithu sipana Malawi brand imene iyi tiziti ndi ma manager amene amayiyendetsa kapena ndoti mumayipanga hand noka for now ineyo nkhani ya managing ndi munthu advisor muna ndilangiza muna kakanda panga chola kuika mandiuza amene adi CE electronic mwina mawana pa social media amapanga za electronic blanta amene amandipanga so advice yes komanso ndi anthu angapo ena zodiaki so maluma access amigos yes amandilangiza bafana ene panga zakuti yes kama samandula kuti ndipite kuchile kwabe ine ndi munthu komanso sinangona kunofoka akuteteza kuti foti iyi ndi brand yomwe ya Malawi yomwe tikuyenera kuti titeteze foti feso tachukaso chifukwa kuisa chilo yani brand imene muona koma ma social medias anu mapanga handle noka so ngati pa Facebook chicho sepo chapasidwa pa Facebook makoli mwapanga noka na page yanga original imene ili 400 and 16,000 tipanga screenshot kuti anthu ayione kuti anthu ayione ya original muli ndi pa Facebook muli ndi page imodzi yokha imodzi inayo ya new one imene ina 16,000 and front page 940 ndiyo ndina sekula new one ndiyo ina naija taisi yaso sinikubanga post ini chose yango ima pompo koma ndoti ya new one ndio mwene mukuyipanga post kwambiri yakale imene 400 ya ku 1000 pa YouTube mulipo pa YouTube ndipo komabe simayipanga focus kwambiri pa zomwe ndimadikira kaye koma apa nzoti sokolo ku ndizipanga focus za YouTube ndizipanga focus za YouTube sono mbali ya Jenya ngati TikTok muliponso TikTok ndipo 360,000 followers chinthu china chomwe timafuna soti funso lina munapita ku Nigeria zonani experience yanu ya ku Nigeria inali yotani kama kunja kuno ndinena icho chikuli anthu abwino antifeo tisamaope kuyenda yayi of course kunja kukwaipa koma beineyo kupita kulendo wa Nigeria nali ulendo wanga oyambirira moyo mwanga kwapanga experience moyo waziko lina ku Nigeria kuja ndira bwino munanyamuke kuno pera munapita ndapita ku Malawi ndofani nyamukire kuno kumanaye mavuta enake na passport yangu ndapita ku Malawi nakanyamuka Malawi mapita ku Nigeria yes experience yanu inali yotani Nigeria experience inali yabwino kwambiri ndaphunzako zinthu zabwino moti sokolo ndikupita ku Nigeria mupitaso kamba kuti mmene ndinaonera ku Nigeria kuli sokolo komanso ndifunanso ziko langa ku Malawi ndipitirize kulichukisa ku Nigeria kucho kuli anthu ena asaziwabe kuti kuli Malawi kuli osimwe eleule nkula meja muna kumana naye so munapanga ndeti ma video maso naona uri munapanga content ndi anthu ambiri ku Nigeria ina mudalengeza uri mupita ku Nigeria tinangoti ambale athulo kunda akalusa chifukwa choti ku Nigeria kuja nimagazo ngati sipana makuisa chito mankhwala ku Nigeria sakalimba Nigeria ndiye kule ufitika ene ngama zote mbala thula akapita ku Nigeria zikativuta zinali choncho koma zabe zoti mwapita kumene kuchaku tinanthu osangala kwambiri makutsatani mpaka zoti munakawina kutenga chikho zina zizonyaditsa kwambiri
choyambirira chimene mafunika pachonse mumapanga muziyikirapo mtima muzikhala confidence komanso mukaona muziona kumbuyo kuti kumene ndikuchoka support yanga ili yantundu wanji bwanji ndine nandi confidence kuona amalawi ambiri ali pambuyo panga nana kuti ine dziko langa ndikalichukisa dziko langa salikhumudwitsa I was so impressed final game imene mawapanga ineyo kupona anthu 20,000 one munapitapo ndi amalawi mumapita pena munapita ndi timu pena munakupita munangonyamuka ine simopa wenda atu ineyo munangonyamuka noka simunalisoka pena ndi jeni anthu osati maonaja anali Nigeria amene amapanga participate kati ena amalawi ndakumana malawi mmodzi ku Nigeria ku Malawi koma tikhoza mena ku Malawi ku amene ku Nigeria Malawi sanachulukire alipo kumano ndi ochepa mwina sana kwaniso evening 500 alipo mmaochepa okay mutapita ku Nigeria mwakhala kwa ndi ma content creator ochulukirapo osiyana mukuona kuti chomwe munakaphunzira ku Nigeria chomwe choti mwina ku Malawi kuchati khoza mapanga ma content creator ndi chani chomwe mwina fesiri kupanga Malawi ndinene chonje pamaso pa Malawi anthu aku Nigeria ma content creator samazimva samazikonda chimene chimachitika ku Malawi kucha ifeyo anthu amene apanga ma content sitimakondana maona chimakhala ndi moyo wansanje kuti ndimpatse support apita pasuko iye maona koma Nigeria indaphunzira kukhala anthu okondana if you are doing content they would need to unite you need to work as a team maona kufuna kugwira ntchito ngati team ife amodzi sanje singakutengeke kwina kuliko koma the more you unite you work together maona kuti ziko upita pasuko maona Nigeria ambiri apanga content chifukwa Nigeria imachuka nkhani ya content nkhani ya mafilimu koma ife kumalawi jangati wewe uli pa top you want to be on top forever which is season zabwino so mukono lizo mwe ifeyo timalephera ni moyo umene ofuna kuti 49 ndikhoza panga no jeni ndikopanga testify kuti muone uri makaphunzira kuti zomwe munena 40 ifeyo titakuyankhulani siunatenge nthawi and sili mayembekeza limangoyesa kuti tingoyesa mwayi koma nawezo kuti zatheka maneno choncho kunoti apopo ku Nigeria kodi ndonoti zomwe kunenazo ndisona 40 titakupa telembani jeni titapangana no contract siri maganizira mwana nozoti mpaka mwati yankha pasana pili nthawi pomwe nonabe kuti ndizo mumukwambazi 14 sini mayembekezera 40 anthu ambiri omwe timakhati kwaitana ngati anthu auchuka ku Malawi zoti mwina ali mkonkuno koma bezoti mwina kuti sakufuna kubwera ndiye mwana kuti vuto lomwe limavuta ndonoti nkhani ndoti anthu amaziva akhoni ma content creator pamene ku Malawi amene ku Nigeria munono tenda anthu ozitsitsa kwambiri osazikweza kwambiri ife Malawi ife anthu ochuka ife ambiri ndozikonda tibe moyo opanga support imene komabe azitengera phunzira maiko anzathu inene mbile ku Nigeria ina mana content creator amachita kundikanganira mwana kamba kuti why ndimawe kuimirira dziko la Malawi ngati international that's why kuti amanithamangira komanso ku Malawi kuti ndimene ndikubeka Malawi ambiri amene mapanga za content amene ndi ochuka tiyeni tikha anthu kugwirizana kupanga chinthu chimodzi chifukwa choti tikagwirizana osati muchukisa dziko lanu tikika dziko lanu pa map ndiyena moyo wozikonda si moyo wabwino yayi chifukwa ngati nomwe mwachukitsa ife ndoti ife Malawi alidziwa ndoti feso dzachukisa so wina moyo amene uwu ndoti khoza pangisa kuti Malawi jamune kanga ndi Nigeria kuti akhani ma content creator ambiri odziwika anthu ambiri apanga na Facebook koma anthu amasoti ndamandipanga bwanji inu Facebook yanu si ndoti muma ine ndama imene muno ndikukwera ndeke ndama Facebook kuti manage kuti mina mwake wandipasa kuti iyayi ndaspana drama Facebook imene Facebook imakulipia ni imandilipia ndama imene ikapanga competition imene ndimatumizira ndimathandiza makolo koma no survive ndoti ndama Facebook yako kusoza ndoti itakhala kuti ku Malawi kuja ndithu anthu mwaphunzitsa bwino ngati mbali ya content creation ikozo peza kuti ku Malawi kuja ndoti anyamata ambiri akupeza ndalama yes koma imene ndoti simu mwozikonda sungapita nawo patali sanga anthu amabisirana komanso kumudelera nzaku uyu span who is span ndani simu wabwino yes pa usola nuli mwaika Malawi pamapo kwambiri sindikuzoti Malawi government namba yakuitana nipo mwina ku Minister of Food and Tourism kapena even anthu akula mboma kuitana nipo kuti abwerani titakhala pasi tione kuti lusola nuli nditsa bwanji kunkhani imeneyo tisaname ine ngati company imene inandipeza tinene kuti ndiyamike Anapolio Nzombe amene ali alinake amene
kalipano hotel kumeneko mwana ndiyamike iwo antabwera ku Malawi anandiyitana kuti ayefana kuchukisa ziko lathu kupitisa uwalimbikisa chinyamata bwera kunoko zasangase it was Mother's Day sina siku ya Mother's Day ndiponso I was so impressed azimambe anasangala mwana mpaka na yake anayosangala kunali bwera Zodiac time zimene kucha it was very nice komanso kuli Odimisho a company Odimisho anaona so kuti afana ya mtu great kumbaya support anandiyitana ndikapanga mashow kwa na wili yes komanso ndapita so kubaraka so kuna iso kuti kumene koko anyamata ndi amene bwe mzasangasa anthu ndi which zinthu zabwino komano ngati mbali ya kuboma paibe munthu amene anabwera kuti aspana muchukisa dziko lathu you are doing great job bwe ni feo ngati feo Minister of Tourism kapena a sports if it wasn't support ziko anthu kunja kwa kupanga twizi maona ndebe ngati kumalawi kuli munthu amene wabwesa izi kumalawi ndiye zokuja iti competition and more vanoti sitting kambekezera kuti munthu kuja ukhozochuka nako yes maona inenda mwenda chuiza mpaka na ku UK ku America kuna ku mukafuse who is Spanish Malawi tipita na Google bulango fusa who is Spanish Malawi zikuza mbili yaine easy one service which means kuti ndachita zinthu zabwino kwambiri koma government isina ku komano ngati government babi chimwesa name kuti yandipangira china chake mukufuna itapanga zotani ine chimafuna boma la Malawi sisi ndikuenda ndi mbendera yangai kwina kuli kose ineyo ndimafunda kafe ku American Got Talent ku Britain Got Talent funa ziko lathu ndilichukise ndikali chinthu cholozeka ku Malawi kuja kumbali ya nzokujazi komanso ngati sports council zinthu zakujazi kale ngati kumalawi kuja mena anthu amasewera mpira amene amasewera bawo kapena amasewera pool chimene mafuna ine moyo wanga limene choncho koma ngati chakudya chikuvuta anthu ali bwino pa mtendere ndeno akatsekula sukulu anthu oti azikadya chakudya chizikalimba sichikuvuta so komanso chakudya imene mpangisa mpikisano ife sichoti ungaonongera chintama zambiri just kungapanga mpikisano after mpikisano chamabwera ku normal life yes okay munakamba nkhani yakudya yako American Got Talent nalifunso langa namba 2 kuti timakutsatani munanena kuti mufuna mupiteko ku America Got Talent zili pati pano pazimezicha za ku America zinali kuti ndipita koma be unali kuti kuli Amalawi ena amene amapangisa agent samandifunira zabwino amene ndi moyo oyipa anangufuna ndibe ndama which is ndama nabeda lokwana 3 million koma be simadandaula moyo wanga kupitirira ndikudya bwino koma ndama naja inata koma itakholi muna boma lafuna kuti munalilowererepo mulilede kuti likhoza kuthandizana kuti mufike ku America ngakhausanga kwambiri boma italowerapo taspana iwe kuimira ziko Malawi you don't need to suffer savutike ya ife tikukulembera kata upite ku America ukapange participate ukaimira ziko to just make us proud basi ndikapanga ndikagwira ntchito Malawi ndikapa top ineyo ndikawinaso I have confidence ndikawina baibo munthu amene angandiwinene mukukaniza kwanga sindodziwa ngati ndisindikuganiza bwino mundikoza ndimaganiza kuti muna chinthu chija chinakhanga chankhulidwa kwambiri muna next time kuti munafuna kupanga so zinthu ngati zimene zati idzakhala underground anthu Malawi mudzangoti panga surprise ndizoteka anthu aja anatengapo muna advantage kuti sinangoti chinthu chati munachikha ngati mwachipitisa pa social media pali pose ndiye mwina anthu aja mwina anatenga advantage cholinga choti akubereni akuyitiseni manyazo kuti amana mazolapira ku America zalephereka ababa zine choncho ndibisa yes even ngati boma lilawerepo nkhani imeneyi mina azaziwa zinthu zatheka kaya yes ine ndinaganiza zimene zozono mwina apena chinthu chifukwa chinayankhulidwa kwambiri people that took advantage kufuna kundiwonongera mbiri kuti mukhale ngati munati zimene muna sizinalizoona munangokamba zoonadi imaipa ako America Got Talent ndinawonso kunyumba kanya ndimafaya ndinawo komabe ababa mina ndizinena mu Africa muno kamaenda pita ku Kenya ndizawuza anthu komano ngati pita ku America ineyo ndizabisa ndikhandi kubisa ine ndimaona kuti zizakhala choncho zikhoza anthu azingozindikira tizangozindikira visa teka mali kunyamuka sono pa ngati palusola nuli muno mu Africa mumaona kuti mumafuna mutapikisana kwa ndindani kapena mafuna amene ngati makhanga role model wana amene muona kuti uyu mafuna nditapikisana naye ndindani aba Africa muno palibe pa mu Africa baba sindumuona munali ku Cape Town munapita mpikisano kapena just a tour nali kumpikisana oti all the way from Malawi mbwe kuno kusalva nali kumpikisana
Okay, ndi mkuluja wa Jeni wa mimba ya gai kulu kala da amene ucha munamugwetsa ndi mwana ankadidelera ankanyamula nkono umodzi nkangomunyang'ana amene yodaphunzira amene yena muonesa kuti ife ineti uchakudya pena ndi mamwa simadya ya ndi mamwa ndine yoje ni mamuonesa kuti kukula thupi sikanthu ya mwaona yes ine ndi ntipuli pang'ono koma ano ndimbanga ndi yaikulu mkati munakomana ko sonditera Tera mwana peje pandavala brand yake mini Tera is one of the guy mabanga za design ndima ntsata nkula meno jayi ana khapo ndika interview ndi munthu nake pamwe mpaka kuntsatira zona Tera ona mwina ali modzi nano lino ndi munthu ora amene akuyesetsa kuti atukule luso la Malawi kuno ku South Africa Tera amapanga sponsor matambiri matisambira ku Malawi komanso ine ndi Islam ndi tiyo and brother Span ndinga ku Table Mountain yeah is such humble guy and no, I'm very happy. The guy is doing very great to support the youth. Yeah. Okay, so antena manena kuti kuli kose mapita ndi mbendera is like ndiyo mweyi ka yomwe munambana pamba amambira opena mumasinda mbendera mbendera yanga ndiyo mwe sana Spana la ndiyo mweyi mbendera so ndiyo mweyi singa mbendera ndisi ntaba nabali denga ikulu sukulu mende kupitako okay komando pano ndizi kuzanjiro mende kapita mina maiko yanza twena andipeza mbendera yaikulu okay Spana Malawi ukuchoka pano tsogolo lake mafuna kuti mwina Malawi adzakukumbukira ni mota ineyo chimene mafuna tine bandi kuchukisa dziko langa ineyo Malawi ndimangofuna kuti kumana kuchaso anthu okudya ngati ne azakhala mbiri tipitize kuchukisa dziko lathu that's my dream komanso ineyo Malawi ndikhale mwina munthu umwe ndizipangisa mipikisano chakudya ndikhale ngati mwina make wapasogolo opangisa mipikisano imeneyi kupatula tinaona mutapita kumudzi munali ku farm meja nayi ngati chabe content creator kungopanga content kapena ndi farm yanu limene nkhani manager malima kenaka mukhamasi mwambaja ndi minda ndi malima koma farm it was just a content komano ndi minda imene ndinalima ndi mpungaso ine ndi mulimi ndiye bezo kulima manja amoso ndalima kwambiri kumudzi kulima ngati kuti kungolima kwa ndalama kuti kungopatsa kulima kweni kugwira kaza serious 50 zasira zori ni muntu wacha udzuka mama wakoza makolo koso banda kujo ine wala kufusa makolo salipo agogo anga amayi yawo aliposo agogo anga twe amayi alipo amayi anga so alipo abambo alipo ose ndeno abambo naka maona chonchi amanyadira yes kwambie for no you are doing great job uchukisa ziko lathu pakana tie nyambi amanyadira kwambie no mwana watu amene mwana wanga amene yes nazo sangalasa sono mukufuna kuti tezenga kuti mwina pali mwina mukuona kuti mu moyo wanu mukuyendera tikudziwa zoti mwina pano pa life ino ili pabwino koma ndi support yanje mwe mukufuna ngati mwina kwa Malawi kapena kwa anthu ena sofuna mwina kusupportani bali ya kusola no ine chimene mafuna kwa Malawi sinifuna drama ya okay chimene funa ineyo ma video aje ndikapanga post ma competition muzipanga share like comment cause siwo sama commenta zabwino ena ma commenta zonyoza komabe ineyo ndimachita ngati chilimbikiso wine kuti I'm doing great job ndino chokacho ineyo sinifuna ndalama ya komaso ine kwambiri kapimpa boma kuti mu unikire pazimene ndimapanga inezi kuti atenge abeke support for si financial yoka komaso ine boma jira makhala kuti atenge apo gawo kama enda maiko kuti azibeka support isa kama mtu onyandira kwambiri okay mwina for because okhala pano nthawi ndi nthawi komabe abapa tinakoza competition ma sponsor athu azulanga anakoza ka competition komwe kuti enthu mupikisane nawo komwe Malawi soti aonetse after interview mene momwe zinthu zikhalire mwayikozekera bwanji interview ujeni competition iyo ndayikozekera sinanga mix ndikusaka kudya apasi na masule pompa noso 10 to taikwana kale yo masulira ndiyeno ndilokozeka ndibikisana munthu amene akuzi challenge kuti akamenya Spana komade ine kudera kwanga nifone kangu apa santhu azikayamba kudya okay inu musana yambe okay mukamakho mufuna kozekera ngati mpikisano mumakoze mmasala chakudya mwina masiku angapo kapena mango iya mwe ndikandi njala ndi majaso mitata 5 oti munthu kungoti mwina mupita shop ngokuyimitsani Spana raima tiri pange competition mumenya bwino bwino hivi nikatatu pasiku takopanga ngokudzidzimutsira nichi mwindala mazo okay chabwino mwina pali zinthu zina mwina zomwe ife sitinafuse mwina mkhozota mwina ako makulu ajaleka nandifusa koyapa
ndikanapanga sindikudziwa kuti kupatsani komwe na 2 minutes muyang'ana kamerako kuti mwina mutatiuza zomwe mwina pomwe ife sitinapondepo koma ndimafuna kuti titapondapo. Mwana wodi mwe mwaponda paliponse. Taponda paliponse. Abo bose. Ndi mwasiya maonda kayike. Iya koma mwina mbali yanu mukhoza kuti ndikanaka akulu achata ndifusa zakuti. Mwina the relationship mwina zazibwezi chibwe sundu zoti panopa muli ndi pana muli ndi relationship panopa muli ndi relationship ai abandi single I'm searching pano kuluyangana ori azimayi ukoko amene akhoza kuti wakozeka kuti aine ndikaphikira munthu amene ojayo kale bwino azimayi apo nyima CV ukoko iyai ponyani CV muona green uyu tizimuonera tonse koma nokudya umene uko ndoti munthu akathawa watu fori kuphika kwake kusaka ndamene akathawa bwanji iye chazike nenivaso ndiri sindoti kula thumba la ufa 12.5 ndoti 2 days later ai ndithu tikale bwino mukaja so bwino koma ndoti za serious zoti simunakwatire ya ndi serious chibweziso palibe mwina wina sanga dandaule kuti akulu acha ai ndithu okay angapezeka okay ndithu ife tathokoza kwambiri timafuna tifunso nena kuti kodi mukamakhoti mufuna kupanga training kuti tsiku la ngati la competition yakwana training yake makhala ndi mapeza kuti munaphika sima mulu kudya nokho maiza ngati panopa mupakozekeza kudya ku America Got Talent. Yes. Ndoti ndi training yotani mwe mungaipange kuti mukamakozeka kupita mene. Okay, ndimene kapanga training lese ndipita kapikisana ndi sima ndipanga training ya sima. Okay. Kapanga training ya mabega mwanga jya kuti Cape Town chichi chimaja gaspe gasbega amene jya gaspe nabanga training ka nawana mene ninga chipresera iyo banga training zimene chaka sima kulimita na 15 ndija 20 chonga kuti space mimba museguka. Okay. Training yanga imabanga ndi madina litubwino kwambiri. Okay. Yeah. Okay chabwino. Aivali zambiri zomwe tiferereka na kuonda kuti tifunse kwa ife ndikongothokoza kwambiri kuti mwatikomera mtima ya mwakhala nafe komanso msana malize. Yeah. Nditenge opportunity. Okay. Thokoza Malawi ose amene amabega support kwa ineyo. Okay. Komanso kwatose fando ochuka amene ine sino ochuka ayi no ndo ochuka ngati simuzozo ndi ochuka lero tikuze ndi ochuka ayi ineyo ndimanena kuti in life you have to be humble, you have to be friendly, you have to be kind. When zindu zatu zizi you live long. Kama munthu ozichepesa kwambiri oji wachikondi usazika patopo iwe uzakhala moyo kwa utali ifo kuti anthu amene manyoza amene amapasa support ntudi ndinebala mbali na dressing yanu muli ndi design amene amakupangira ndifuna naona kuti dressing mwamenya lero li ndimembekeza kuti mwina akubwera jeans t-shirt olemba spana mwabweretsa design imene design iyi nda PSV design. Okay. Amapezeka Jubek momono. Okay, mwina mkhozongo tula mwina materials zao urena sa komafuna mwina zione ngati spana mala. Yeah, inoto ntango apezani PSV design ku page yao. Okay. Amalawa amene amapanga sponsor jina Onesmus anyawa chochuka mbiri. Dino ineso ndanthu amene andipangira izi. Sponsor maso paliteraso amene. Teraso paliso tera amene so ali Cape Town. Amapanga izindu zovazo siyana apeza anthu amene akupanga sponsor chinyamata komanso mutha kugula sozano. Mmene mufuna amene anga kupangira design yanu kada mufuna muzone ngati jina spana. Mufuna muzikaoneka ngati jina Snoop Dogg akupangirani ndithuti. Okay, chabwino. Tathokoza kwambiri kufika kwanu. Ziko kwambiri. Kwa lero tilekezere pamenepa tikupaseniso mpata foti zikuoneka kuti nthawi iso wanthu akozekera mukayionetse. Ziko kwambiri. Tathokoza kwambiri Malawi pamenepo ndi pamapeto penipeni pa interview yathu yomwe tinakubweretsani lero pomwe tinali ndi spana. Tikupemphani kuti muzakhale pamenepo next time kuti tibweresanso mwendo wanji pamakina panali anyamata athu awiri pa kamera panali Moles ndi Ankoma timangoti Ankoma koma ndi anyamata aso amene amakutsatani kwambiri achikulire ndithu doti amakutsatani kwambiri tiamva zoti tili ndi inu nali ngati surprise kwa iwo ndauza lero mwalino samakhulupirira oti akhulupirira amataona kuti mwafika ndathokoza kwambiri ndithu ndaoti amakupangani follow kwambiri anyamata amene ulemwala ndiletu iwo tathokoza kwambiri mpaka so takubweretsaniso mwendo wina.
like tonight? Who will walk away with 3,500 tonight? Okay. We are talking about the fast to finish. We are talking about the one who has finished fast. We are talking about the one who finished fast. The competition will begin. Ladies and gentlemen, can you wash your hands? Frank. Okay. In the counting of 3. The thing is, the recommended time for this competition is only 2 minutes. Only 2 minutes. In counting of 3, please, Mr. DJ, take any nyimbo pamoja. Mama kamera churuka. Makamera tinena. Kati kifine. Tufine kaya. Aha. Lalo kulikuja bado. Kulikuja. Franka kulisanga lonse pa mtepanga. Ndipo saronza. Ilikuwa bana. Hallelujah. Kumaliza Simba ndio limechiwe. Hiyo upande phone ya kuona Malamulo wako Simba yoka malamulo wake sio hai. Sasa ndio competition. Wanga wizose malamulo competition ukamaliza Simba wawina. Zaidi wasili wenengera. Hadi Simba. Ya, yepi na mabaja wapigani Simba ya Geita. Bana wapigani Simba ya Geita. Simujini kali siku la leo. Kompa kazi inaendelea. Chunga uzi. Mr. DJ. Kuna kwanza leo. Kingo kwenye zamangona Simba yote kwa mimi. Sisi mfuna zote ni profile watu. Mr. DJ wimbo. Kingo ndio la kudi Simba yingo pora pangana. Mr. DJ. Kiena. Aha. Watu. Mena ni mwone raspana opera Cosmos City simu la leo. Kwa Franke kuna magwacha. Wapindani Simba yake. Franke. Bana. Simujini simu la leo. Watu. Tumeombenga zaida liotoka mdao. Franke kuna magwacha. Mwone sa luso wake watawizo. Bana mwone sa solo luso wake. Simujini watawizo. Watu. Space marine zodi alesa one space lika simu la leo. Space simu la leo zodi kadito. Watawizo se watu. Franka kuni saluza pala ni home ground. Kipa kwao. Kwa Spana ama wina ni kwao koko. Kuna ni kote. Ifasa tise na home ground. Sijacho. Iwanga duma wina ni koko ni koko. Nikumalawi koko. Kwa ni home. Aha. Hiyo dansa. Hiyo. Aha. Mwata Watu. Frank ya kuti Spana mmenya mu 5 seconds. Senda kuva ngone. Ubas. Watu. Frank Russia akuti mmenya Spana mu 5 seconds.
We've got only 10 past 9. Take us out of your big one. That's only 2 minutes. A minute. That's only a minute. What I was going to say. A minute. Take us out of your big one. Father was up with us of Frankie Blasha. Lasha was up with us of Frankie Blasha. Frankie, more than 7 to whatever one minute. Whatever 1 minute, father. More than 7 Frankie Blasha. Cosmo City. Frank, are you ready for Spanner? Frank, are you ready? Hallelujah. Spanner, are you ready to fight Frank for home ground now? Ladies and gentlemen, the competition is starting now. Let them talk. Competition. Let them talk competition. Walk out. Cosmo City Extension 6. Please, can you give us a space? Space, please. Mr. DJ. Competition between Spanner Malawi and Frank Rasha. They are competing 3,500 rand. The winner will walk away with 3,500 rand. In counting of 3, 2, 1, 0, begin. 2 minutes. 2 minutes walk. 2 minutes walk. In 2 minutes. In 2 minutes.
a security. Can you move? ya 2 seconds. Kagere spana budi wewe pakamosi kukamoja ni kamalo. Leta ya kopo. Leo sisi leo. Okay, mbili simu mwiziwa. Oli kipande Malawi, wameende kwa wani sare wa 60 sana ruzepo. Kagere ne punta, wameende kwa 2. Mwezi hili. Kagere sana ruzepo. Wote ni leo. Na punta. Wale sema leo. Mimi hatose. Tosi msije basi malasa. Bwana Malawi mchepa. Kodi ndio zilizozwa kule ni ndio ndigira ndio DJ ila nyimbo ija basi mzose awoneze kupana na mafia kupana awoneze competition between Spana Malawi and Miriam. Hello, listen to the count of 0. Hello, get prepared. To the count of 3. To the count of 3. To the count of 3. 2, 1, 0. Begin. Spana, Miriam. No one.
Sabodi fanya Malawi kimanya nene kwa bika Sana piga sana, mpigi sana unakonza hapo kati pale ni Samu Zilanga. Kanango hiyo peka patano. Moja tumeleka mpata kwa Samu. Kujongo yangu unakuta na itawa. Bana analibe mbali. Hakuna yeye sana kumbali. Nenda muone sana mbali. Alangori na konja. Nenda utira Frank bura bilizi mbona. Koma katogoza zoma kwa mbili Cosmos hivi. Siri mambo ni bado kala moyo. Katogoza kwa mbili nyamara wanu mpasa ni support. Kwa American Got Talent. Kenya Malawi. Kenya ni Sabodi. Wafanya Malawi. Kita mjini ya ndengea tu Malawi. Nisiponi ya ligote. Nima unyageni kwa mbili kwa Sabodi mene mapeleka. Like, share and comment.